Salut à tous, j'espère que tout le monde va bien. Allez, cette fois-ci, pour finir la série des Pokébox, on s'attaque à celle de Ronflex. Donc alors, je l'ai gardée pour la fin, je sais pas pourquoi, elle m'inspirait plus que les autres. Donc bon, peut-être parce que, n'est-ce pas, le Pokémon me ressemble, c'est possible. Mais bon, on verra bien. J'espère que dans cette box-là, je trouverai le fameux, hein, voilà, le précieux. Pour l'instant, c'est pas fou, hein. On a eu quoi? On a eu une radieuse de Florizard, on a eu Betochef, on a eu Mimigal Métamorphe. Bon, c'est toujours ça, mais bon, c'est pas... J'ai l'impression que même le Ronflex il est mal cadré sur la boîte. Enfin bref, allez, on y va. Hop, donc dedans, toujours pareil, une... hop là. Une holographique différente de celle de la série. Et le Pikachu qui se trimballe avec son cadeau. Ça change pas. Hop, le code Pokémon Go, le code hop, de la boîte, je le garde, les autocollants, et surtout les 4 boosters. J'ai l'impression qu'il y avait autre chose qui grelottait au fond de la boîte, mais non. Il y en a bien 4, il n'y en a pas eu un cinquième, c'est dommage. Ça aurait pu. Voilà. Bon, on est parti. On y va, on y va. Allez. Donc les chances d'avoir le Draco Feu Radio se tirent quand même, hein. Après il reste quoi? Il me reste une ETB en stock. Donc bon, j'espère que ça va tomber quand même. Ne pas me résoudre à l'acheter, ce serait moche, ce serait une défaite quand même. Allez, Carapuce, Meltan, Quenotor, Magikarp, Poichijon, Énergie, Camerupt, Xatu, Blanche. Bon, d'accord, déjà, pas de Dracofeu, pas de Radieux d'une manière générale. Meltan en reverse, et derrière Articodin en simple holo. On va dire simple holo, puisque de toute façon toutes les cartes sont holo dans cette série au minimum, alors bon. Allez, ça continue. Ça continue, ça continue. Le Dracofeu, il est là-dedans, c'est sûr. Allez, on y va. 4. Et puis c'est là qu'il y est vraiment. Vous allez vraiment croire que j'ai trié mes boosters. Mais non, pas du tout. Allez, Onyx. Salamèche. Capumain. Bulbizarre. Chamallow. Énergie. Solaroc. Incubateur. Un Reptincelle. Ah, peut-être le Dracofeu derrière. Eh ben non, c'est encore un Florizard radieux. Non. Eh ben si. Bon, et pas de doublette, Samouraï, ça c'est très moche. Allez, hop. Sous sleeve, le Florizard. Bon bah c'est dommage. On a tapé à côté encore, hein. On se rapproche, mais bon. On se rapproche de rien du tout, le Florizard, on l'a eu, ça fait 20 000 fois. Le Dracofeu, punaise, rien du tout, hein. Allez, ça continue. Allez, ça fait une holo. Est-ce qu'une deuxième radieuse serait envisageable avec mon Dracofeu dedans? Alors, Meltan, Magikarp, Capumain, Salamèche, Evoli, Énergie, Solaroc. Et bientôt, il va sortir du cadre, il va se barrer le truc. Migalos, oula, ça descend de plus en plus là. Oh, oh là là, c'est découpage, mais c'est pas possible. Oh, Reptincelle. Non, c'est pas Dracofeu, ça, c'est juste Camerupt. Et derrière, Dracofeu, mais c'est pas le bon. Il y a marre de le voir celui-ci. Moi, je veux l'autre. Quand même pas compliqué, je veux l'autre. Allez. Ah là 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 là. Allez, ça va être chaud quand même pour avoir une deuxième radieuse dans la même box. Allez, Capidextre, Ramolos, Castorno, Pikachu, Mimigal, Énergie, Blanche, Camerupt, Infect. Ah, dans le genre, je tourne autour du pot sans jamais tomber dedans. Là, je suis bon, hein. Un Tortank, c'est d'accord. Et Melmetal, ok. Bon, et verdict dans cette box, Ah, on en a eu du radieux, là. Hein, on va pas pleurer le radieux, mais alors... Il y en a 3. Il y en a 3, c'est pas compliqué. À chaque fois, je tombe à côté. Bon, voilà. Voilà pour ces box. Toujours pas le précieux. Voilà, on a eu un Métamorphe Mimigal, on a eu Betochef V, on a eu 2 Florizards radieux, un Tortank radieux, mais bon.
Bon, bah, il restera une chance dans l'ETB, cette dernière ETB que je garde au chaud, que je vais finalement ouvrir. Et on verra bien. Bon, allez. Eh ben, merci de m'avoir suivi. Je retourne pleurer dans mon coin. Et à la semaine prochaine. Allez, salut!